RVA mu na nsen hpe jawm hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni e, ndai lang na lamang hta shawng nnan htai ya mayu ai gaw, Sau Bung Jau Ginwang, Sau Bung mare kaw nna ya Loi Je de du taw nga ai Roslyn Labya Bawk Htoi a ga san hpe htai ya na nngai. Shi san da ai gaw, lusha gam ladaw hta nawku tawn hpe nampan hte n mai shatsawm ai gaw hpa majaw rai kun? Lama na n chye kau nna, nampan hte shatsawm kau hkrup ai rai yang, mara lu na kun da? Nampan, nampu nampan ni gaw kabu gara ai poi ni a kumla re. Lusha gam ai ladaw hta myit malai ai, ari dan hkam ai, akyu hpyi shakut ai lam ni hpe maju jung na matu, shagrit shanem ai myit, myit malai ai lu la na matu, Madu Yesu si ai kaw nna bai hkrung rawt ai awng padang Paska poi hpe shadang madang hpring, kabu gara ai hte shanglawm lu na matu ngu nna nampan lang ai hpe shayawm shangun ai re. Lama wa nampan lu nna, grai tsawm ai lu nna, shakya da, shatsawm da ai nga jang mung, hpa n ra gaw ai. Hpa n ra, dai mara n lu ai, yaw, mara n lu ai. Mai byin ai daram anhte poi masat kabu gara ai poi zawn zawn n rai hkra sadi shangun ai sha re, ngu nna htai ya ai. Bai kaga ga san langai mi gaw, Namhkam San Htawma Sasana Wang, Hpyen Koi Yen dabang kaw nga nna, ya aten Manwinglawk 1, Hkanan Gawgap mare kaw shanu nga ai Monica Lahtaw Hkawn Tsin a ga san hpe htai ya na. Shi san ai gaw, grai hkam n kaja ai shing n rai, asak grai kaba nna n kung n kang, yu gawn lajang na kashu kasha n nga, shing n rai, kashu kasha ni hku nna ja gumhpraw n lu ai majaw, tsi tsi la na matu grai yak hkak hkrum nga ai masha langai ngai yu matsan dum ai majaw, machyi ai masha dai a wenyi hpe Karai Kasang woi la ya u ga, ngu ai akyu hpyi ya lama rai yang mara lu na kun da? Lawan si wa u ga ngu hku rai nga i. Dai zawn machyi makaw jam jau jam hkau hkrum ai ni hpe, dai makau grup yin e nga ai nawku hpung uhpung uhpawng hku nna karum ya na lit nga ai. Marai langai sha n re, marai hkawng sha n re, nta dinghku grai jam jau kashu kasha ni matsan mayan re nga jang gaw, dai buga, dai makau grup yin na nawku hpung uhpung uhpawng ni, masha uhpung uhpawng ni karum la na lit nga ai. Nawku hpung ngu ai gaw, dai zawn matsan mayan hkrum nga ai ni a nawku hpung re nga nna, Chyum laika mung, nawku hpung mung, sara byin ni mung sharin ya re. Masha gaw si wa na re, si wa na rai nga ai. Rai timung, san seng san pra ai hte, myit dik myit pyaw ai hte si wa ra ai. Dai majaw, shi a myit masin wenyi hpe shajin ya ra ai, kawan katsan, n-gun jaw, akyu woi hpyi ai zawn re karum ya ra ai. Si wa sa na hpe chye ai rai yang mung, sumsing mungdan de ngwipyaw ai hte du shang wa u ga, ngu nna akyu jawm hpyi ya ra ai. Dai hku galaw ai a marang e, anhte mung akyu hpyi lu nga, akyu lu ai, akyu lu ai. Yesu tsun ai, ngai nau ni hta na kaji htum ai wa hpe nanhte galaw daw ai gaw, ngai hpe nan galaw daw ai rai nga ai, nga nna Mahte laika daw kaba 25 hta ka da ai. Dai majaw, ndai Mahte daw kaba 25 kaw Yesu tsun ai, ngai kraw si ai, ngai hpang gara ai, ngai machyi ai, ngai jasam tai ai, ngai htawng rawng ai, ngai si wa ai. Ndai zawn re, jam jau jam hkau hkrum nga ai shaloi, hkrum nga ai ni hpe karum ai rai yang, ngai hpe karum ai, ngu nna tsun da. Dai re majaw, dai zawn mu hkrup sa nga jang, tinang hkrai n dang jang, makau grup yin, num hpung, la hpung, mungbawng hpung, Saint Vincent de Paul, dai zawn re ni grai nga ai, dai uhpung ni hpe shana ya, jawm karum ya di ga, ngu nna htai ya ai.